Shalom saudara-saudara sekalian, selamat bertemu lagi. Hari ini saya akan berkongsi tentang hak kesulungan, memelihara hak kesulungan dalam Yesus Kristus. Jangan menggadaikan masa depan anda, pegangan, keluarga, harta. Jangan menjual hak kesulungan, kedudukan dan warisan anda dalam Yesus Kristus. Ini adalah pesan dari kajian kita terambil dari Kitab Kejadian. Kitab Kejadian pasal 25 ayat 21 hingga 26. Mari kita baca dulu ya. Tetapi 21. Berdoalah Ishak kepada Tuhan untuk istrinya, sebab istrinya mandul. Tuhan mengabulkan doanya, sehingga Ribka, istrinya itu mengandung. Tetapi anak-anaknya bertolak-tolakan di dalam rahimnya, dan ia berkata, jika demikian halnya, mengapa aku hidup? Dan ia pergi meminta penunjuk kepada Tuhan. Firman Tuhan kepadanya, dua bangsa ada dalam kandunganmu, dan dua suku bangsa akan berpencah dari dalam rahimmu. Suku bangsa yang satu akan lebih kuat dari yang lain, dan anak yang tua akan menjadi hamba kepada anak yang muda. Setelah genap harinya untuk bersalin, memang anak kembar yang di dalam kandungannya. Keluarlah yang pertama, warnanya merah, seluruh tubuhnya seperti jubah berbulu. Sebab itu ia dinamai Esau. Sesudah itu, keluarlah adiknya, tangannya memegang tumit Ishak. Sebab itu ia dinamai Yakub. Ishak berumur 60 tahun pada waktu mereka lahir. Lalu bertambahlah besarlah kedua-dua anak ini. Esau menjadi seorang yang pandai berburu, seorang yang suka tinggal di padang, tetapi Yakub adalah seorang yang tenang, yang suka tinggal di kemah. Ishak sayang kepada Esau, sebab dia suka makan daging buruan. Tetapi Ribka kasih kepada Yakub. 29. Pada suatu kali, Yakub sedang memasak sesuatu. Lalu datanglah Esau dengan lelah dari padang. Kata Esau kepada Yakub, berikanlah kiranya aku menghiru sedikit dari yang merah itu. Kerana itu aku lelah. Itulah sebabnya namanya disebutkan Edom. Edom artinya merah. Keturunan Esau digelar sebagai Edomite, orang merah. Tetapi kata Yakub, jualah dahulu kepadaku hak kesulunganmu. Sahut Esau, sebentar aku akan mati. Apakah gunanya bagiku anak kesulungan itu? Kata Yakub, bersumpahlah dahulu kepada aku. Maka bersumpahlah ia kepada Yakub, dan dijualnya hak kesulungannya kepadanya. Lalu Yakub memberikan roti dan masakan kacang merah itu kepada Esau, yang makan dan minum, lalu berdiri dan pergi. Demikianlah Esau memandang ringan hak kesulungan itu. Saudara-saudara sekalian, sejak dari rahim ibu, kedua-dua anak ini sedang bersaing bertolak-tolakan siapa mau keluar dulu. Ya, yang keluar dulu adalah Esau, anak pertama. Disusuli oleh Yakub. Waktu Yakub mau keluar, dia pegang tumit Esau. Jangan keluar, jangan, bagi saya keluar dulu. Di situlah berlawanan dari rahim ibu. Ya, kesian ibunya kena mengalami
sesuatu di dalam sedang bergumulan. Dan di sini kita dapat tahu juga permulaannya keretakan keluarga. Sebab apa? Ribka sayang kepada Esau. Ishak sayang kepada Esau, Ribka sayang kepada Yakub. Bayangkan, satu sayang kepada satu, yang lain sayang yang lain. Tiada kesatuan dalam keluarga. Harap bapa ibu, bila ada anak, jangan ada pilih kasih, membuat mereka bermusuhan. Ya, bila berlaku sesuatu, maka anak yang disayangi ibu akan lari kepada ibu, dan anak yang sayang bapa lari kepada bapa, dan bertengkar ibu bapa kerana ada pilih kasih dalam keluarga. Di situlah satu contoh tidak baik. Tapi di situ ada satu ya. Dan di situ kita dapat tahu juga, maka Esau ada seorang yang pandai berburu. Dia suka tinggal di padang. Selalu dia di luar. Dia orang duniawi ni, tidak perlu diam, selalu mau pergi ke luar, pandangan ke luar, memusatkan perhatian kepada luar, kegiatan di luar, orang duniawi. Boleh kata ini orang daging, orang kedagingan, ya. Tapi Yakub, dia orang tenang, tinggal di kemah. Dia seorang gembala, penternak lumbu. Hanya satu saja, namanya erti penipu. Penipu yang mengandalkan segala cara untuk kepentingan dia sendiri. Dia banyak menipu, tapi dia menipu kerana dia hauskan sesuatu. Walaupun cara yang tidak baik, tidak diperkenankan, tapi hatinya lain tu, ya, hatinya lain. Dia sukakan hal-hal kerohanian. Seperti Daud, Raja Daud, walaupun dia banyak berlaku kesalahan, tapi hatinya selalu melekat kepada Tuhan, ya, melekat kepada Tuhan. Jadi, mengikut Kejadian pasal 27 ayat 26, setelah Esau ditipu kerana berkatnya dicuri dirampas sekali oleh Yakub, dia kata, bukankah tepat namamu Yakub, kerana ia telah 2 kali menipu aku. Hak kesulungan telah dirampasnya, dan sekarang dirampasnya pula berkat yang untukku. Jadi namanya penipu. Seorang pemburu, seorang yang pandang luar, bertumpu kepada luar, dan seorang di dalam, selalu di dalam kemah, duduk dalam kemah, seorang tenang, menjaga penternak lembu, tapi fokusnya akan ada dalam. Ya, ini adalah Esau melambangkan orang roh, dan Yakub melambangkan orang orang roh, ya. Satu daging, satu roh, ya. Dan mari saya huraikan sedikit tentang apakah hak kesulungan. Setiap anak laki-laki sulung memiliki hak kesulungan, iaitu hak yang dimiliki oleh anak sulung yang terdiri atas hak kepimpinan dalam ibadah dan keluarga. Jadi hak anak sulung tu mempunyai istimewa, hak-hak yang istimewa. Dia menjadi imam di kemah Tuhan, dan juga menguruskan hal-hal keagamaan di keluarga. Dia dapat bahagian ganda dalam harta warisan. Kalau orang dapat satu, dia dapat 2, ya. Bahagian ganda dalam harta warisan. Hak memperoleh berkat perjanjian yang dijanjikan Elohim kepada Abraham. Lihat Ulangan 21 ayat 17, 1 Taurat pasal 5 ayat 1. Itulah sedikit sebanyak tentang hak kesulungan. Hak anak sulung sangat dihargai tinggi. Tapi dalam hal yang berkelakuan buruk, maka hak kesulungan itu dapat dipindahkan kepada anak yang lain. Ya. So di sini juga cukup terhormat. Tetapi kalau dia tidak dapat kelakuannya buruk, maka hak kesulungannya akan dipindahkan kepada anak-anak yang lain. Dan ini adalah apa yang dikatakan kedagingan dan roh. Kedagingan dan roh, ya. Di dalam kita ada 2 rupa. Satu rupa kedagingan, satu rupa roh.
Manusia lama selalunya mirip kepada kedagingan, suka perkara-perkara duniawi, tidak begitu tertarik dengan hal-hal rohani. Ya, orang ini luar seperti seperti Esau, ya. Dia ada orang kedagingan. Padahal Yakub adalah orang roh, ya, selalu rindu kepada hal-hal kerohanian. Di dalamnya selalu berlaku satu pergumulan antar daging dengan roh. Saya beri satu contoh. Kadang kata hari Ahad, roh mau pergi untuk sembahyang, roh mau pergi beribadah, tapi daging kata, aku mau tidur lagi, tidak mau pergi. Tapi roh kata, mesti pergi, kerana ini hari Tuhan. Jadi kedua-dua daging dan roh selalu berselisih. Tidak ada satu persetujuan tentang perjalanan ke mana. Ya, di situ, ya, saya agak semua mengalami perkara ini. Paulus katakan, aku mau berlaku sesuatu, tapi ada sesuatu yang lain dalam aku tidak mau dia lakukan yang lain bertentangan apa yang saya rindu mau lakukan. Ya, mengikut Roma pasal 7 ayat 22-23. Pergi baca Roma pasal 7 ayat 22 hingga 23. Dan Roma pasal 5 hingga 8. Roma pasal 8 5 hingga 8. Di mana katakan mereka yang hidup menurut roh akan mempamerkan sifat-sifat roh. Dan yang mereka hidup oleh daging akan mempamerkan sifat-sifat daging. Dan dia kata, mereka yang hidup menurut daging tidak perkenan kepada Tuhan. Tidak diperkenankan kepada Tuhan. Tuhan sebenarnya musuh kepada Tuhan. Itu dia kata. Mereka hidup dalam kedagingan adalah musuh kepada Tuhan. Dan inilah apa yang berlaku. Yang satu pertukaran berkat. Sesuatu pertukaran, ya, yang berlaku antara Yakub dengan Esau. Dan di sini kita dapat tahu, satu hari Yakub sedang memasak ini kacang merah. Kacang merah itu senang saja, tidak mahal, ya. Tapi bila Esau sedang balik dari memburu, dia menghidu sesuatu. Baunya cukup sedapnya. Dia lari berjumpa dengan Yakub. Yakub, saya suka itu sup itu. Boleh kasih kepada saya? Dan Yakub mengambil kesempatan. Dia mengambil kesempatan dari kelaparan, dari kedagingan yang dipamerkan oleh Esau. Okey, saya boleh kasih kau itu sup, asalkan kau kasih itu hak keseluruhan kau kepada saya. Sumpah, jual kepada saya. Bagi Esau itu tidak menjadi masalah. Itu dia apa kata? Sebentar lagi aku akan mati. Apakah gunanya bagiku hak keseluruhan itu? Ini orang ni tidak memandang jauh dan memandang pendek. Dia tidak ada mata kekekalan, tapi ada mata sementara untuk benda-benda sementara. Kerana urusan perutnya itu, dia sanggup menjual jiwanya. Dan kerana dia meremehkan hak keseluruhan itu, dia jual. Tidak apa, saya kasih itu hak keseluruhan kau. Padahal hak keseluruhan jauh tidak. Bila saya dapat menikmati hak keseluruhan itu, ya, sebab bapa aku belum mati lagi. Bila dia mati aku tidak tahu. Tapi sekarang yang paling penting, perut saya lapar. Biar aku dipuaskan dulu. Di situlah kita dapat lihat dua watak. Satu watak bergerak atas daging, satu watak atas roh, ya. Dan mengikut Kejadian pasal 25 ayat 33 hingga 74, demikianlah Isa memandang ringan hak keseluruhan itu. Saudara, dia memandang remeh berkat Tuhan, janji Tuhan. Harap kita jangan sampai ke tahap di mana kita meremehkan hal-hal kerohanian, hal-hal Tuhan itu. Ya, mari kita lihat, ya. Kerana sikapnya inilah maka Tuhan lebih mengasihi Yakub dan membenci Esau.
Saudara, perkataan benci itu bukan dari segi menyimpan satu kemarahan. Membenci artinya tak suka langsung, tidak suka, ya. Membenci dengan satu kata yang lebih berat, yang lebih mendalam dari kata tak suka, ya. Dan sekarang maka Tuhan lebih mengasihi Yakub dan membenci Esau. Mengapa? Kerana Esau tidak menghargai berkat yang datang dari Tuhan. Akhirnya dari Yakub lahir ke-12 suku Israel. Haleluya. Saudara, ini Esau telah menggadaikan hak kesulungannya, menghadak warisannya, keluarganya. Kalau bagi orang Cina, jadi kalau dia nama pertama, kalau saya nama saya pertama Ci, saya menggadaikan nama Ci itu. Keturunan, anak keturunan tidak akan ambil nama Ci lagi. Kalau saya murtad, saya padamkan nama Ci itu kerana kelakuan saya, maka anak-anak saya tak akan bernama Ci, dia akan bernama Ong. Jadi nama keluarga itu tiada lagi. Ya, bila dia menjualkan hak kesulungan itu, dia kehilangan nama keluarganya. Itu mengerti apa yang saya kata, ya. Mari kita baca Malakai. Malakai pasal 1. Malaki pasal 1. Buku yang terakhir dalam Perjanjian Lama, ya. Sebelum buku Matius. Malaki pasal 1, 2 dan 3. Malaki pasal 1 ayat 2. Aku mengasihi kamu, firman Tuhan, tetapi kamu berkata, dengan cara bagaimana engkau mengasihi kamu? Bukankah Esau itu kakak Yakub? Demikianlah firman Tuhan. Namun aku mengasihi Yakub, tetapi membenci Esau. Sebab itu aku membuat pegunungannya menjadi sunyi sepi, dan tanah pusakanya kujadikan padang gurun. Kerana itu generasi Esau dihukum kerana dia menjual hak kesulungannya. Ya. Mari kita lihat Ibrani pasal 12. Ibrani pasal 12. Pada kita. Ya. Ibrani pasal 12 ayat 16. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan. Sorry, minta maaf. Pasal 12, 13 tadi. 12, 16. Janganlah ada orang yang menjadi cabul atau yang mempunyai nafsu yang rendah seperti Esau, yang menjual hak kesulungannya untuk sepiring makanan seulang. Janganlah ada orang yang menjadi cabul atau yang mempunyai nafsu yang rendah seperti Esau, yang menjual hak kesulungannya untuk sepiring makanan. Sebab kamu tahu bahawa kemudian ketika ia hendak menerima berkat itu, ia ditolak sebab ia tidak beroleh kesempatan untuk memperbaiki kesalahannya, sekalipun ia mencarinya dengan mencucurkan air mata. Dah lewat. Sudah jual, dah lewat, mau dapat balik. Ya, seperti ada orang yang sudah murtad, susah mau jadi kembali kepada yang asal. Saudara-saudari sekalian, Tuhan benci, Tuhan tak suka. Berkat yang dikasih oleh Tuhan, kita mesti pelihara. Keselamatan yang Tuhan kasih kepada kita mesti pelihara. Jangan kita menjualkannya kerana pangkat, kerana jodoh. Ya. Isi Tuhan memakai perkataan istilah perbuatan cabul mengikut Ibrani pasal 12 16. Perbuatan Esau, perbuatan cabul.
perkataan caburnya selalu lazimnya dikenakan dalam artikan seksual. Namun dalam hal ini memiliki arti yang sama, iaitu tidak dapat menahan nafsu. Tidak dapat menahan nafsu. Orang yang tidak dapat menahan nafsu ada orang yang seolah-olah meremehkan hak kesulungannya. Ya. Esau adalah jenis manusia yang memilih kepuasan duniawi daripada berkat rohani. Hak kesulungan itu termasuk berkat kenabian yang dihubungkan dengan hak rohani yang agung. Ini adalah hal-hal yang diabaikan oleh Esau. Dan kerana alasan ini ia disebut memiliki nafsu yang rendah. Nafsu yang rendah. Ya, seperti orang pelacur. Ya, dan itulah sebabnya Ibrani pasal 12 ayat 16 hingga 17 menggambarkan bagaimana orang-orang berdosa menjual jiwa mereka. Menjual jiwa mereka. Esau adalah seorang manusia yang miskin iman dan mengabaikan hak kesulungannya. Kerana hal ini adalah masalah rohani. Hanya kerana urusan perut, Esau menjual hak kesulungannya demi kepuasan kedagingan sesaat. Itulah perasaan Tuhan terhadap mereka yang tidak memelihara hak kesenangan, hak kesulungan. Ya, ia bodoh. Esau dianggap sebagai orang bodoh. Sebab apa? Kerana ketika memilih kesenangan sesaat. Kesenangan sesaat. Sementara padahal Yakub mau menikmati berkat-berkat kekal. Ya. Jadi Esau adalah bodoh ketika memilih kesenangan sesaat sebagai pengganti berkat jangka panjang. Jadi ia memandang ringan hak kesulungan. Yakub pada pihak lain menginginkan berkat-berkat rohani masa depan. Dan dari dialah lahir ke-12 suku Israel. Dari situ juga dilahir dari jalur Yesus Kristus. Ya. Kalau kita baca 1 Korintus pasal 4:18, 1 Korintus pasal 4:18, sebab kami tidak memperhatikan yang kelihatan, melainkan yang tak kelihatan. Kerana yang kelihatan ada sementara, sedangkan yang tak kelihatan ada kekal. Maka Esau memilih yang sementara. Dia mau lihat, bila dia lihat yang sementara. Apa yang sementara? Makanan duniawi untuk kepuasan sementara. Yang tidak kelihatan, kekekalan. Dan di situ Yakub menginginkan yang bersifat kekekalan. Ya. Padahal Esau rindu perkara-perkara yang sementara, yang bersifat sementara. Ya. So di sini kan sindrom Esau, mereka yang bersifat, yang ada perangai seperti Esau, mereka menjualkan iman menjualkan iman Kristen mereka tu, hak kesulungan mereka, keselamatan mereka, kekekalan mereka, masa depan mereka, keluarga mereka, generasi atau ulun mereka. Kerana apa? Kenaikan pangkat. Kerana apa? Kenaikan pangkat. Dirasuakan. Senang untuk dirasuakan. Disuapkan. Kalau kau mau naik pangkat, ini kau mesti terima. Ini kau mesti lakukan. Kerana tarikan itu, maka dia sanggup menjual hak kesulungannya. Kerana wanita cantik, laki handsome dan kaya, yang tidak sealiran. Saya ulang, yang tidak sealiran. Tetapi kerana tarikan itu lebih kuat, jadi takut akan Tuhan, akan hak kesulungan itu, dia sanggup menjual hak kesulungannya demi kepuasan sekarang.
kepuasan perempuan cantik, kepuasan handsome, kepuasan kenaikan pangkat, dan lain-lain. Saudara-saudara sekalian, Kristian pada akhir zaman ini meremehkan anugerah keselamatan demi kenikmatan duniawi atau hal-hal yang fana. Mereka meninggalkan Yesus dan memilih mencintai dunia ini. Padahal Alkitab menyatakan bahawa setiap orang yang percaya kepada Tuhan Yesus dan lahir baru berhak menerima hak kesulungan. Bila kau telah menerima Yesus Kristus, kau layak menerima hak kesulungan. Kau adalah anak-anak kesulungan. Anak-anak sulung, ya. Iaitu sebagai ahli waris kerajaan surga. Kerana telah diangkat sebagai anak-anak Tuhan. Tertulis, dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya orang-orang yang berhak menerima janji-janji Elohim. Roma pasal 8 ayat 17. Ayat 17, ya. Jadi jikalau kamu anak, maka kamu juga adalah ahli-ahli waris oleh Elohim. Ya. Sebaik saja saudara-saudari menerima Yesus Kristus, kau secara otomatis dinaikkan status, naikkan pangkat, menjadi anak-anak Tuhan. Kalau anak-anak Tuhan, kau juga adalah ahli-ahli waris oleh Tuhan. Artinya, kekayaan Tuhan adalah kekayaan kau. Apa kemilikan Tuhan adalah kemilikan kau. Kau mempunyai sesuatu daripada Tuhan yang istimewa, ya. Jadi orang-orang percaya disebut jemaat. Lihatlah, orang-orang percaya disebut jemaat anak-anak sulung. Ibrani pasal 12 ayat 23. Minta baca. Ibrani pasal 12 ayat 23. Orang-orang percaya disebut jemaat anak-anak sulung. Kita adalah anak-anak sulung bila kita terima Yesus. Sebab mereka menerima hak-hak istimewa yang lebih dari semua orang lain. Jadi jangan sia-siakan hak kesulungan yang telah dianugerahkan Tuhan dengan kenikmatan sesaat. Jangan kamu mengikut Matius pasal 7 ayat 6. Jangan kamu memberikan barangan yang kurus kepada anjing, dan jangan kamu melemparkan mutiaramu kepada babi, supaya diinjak-injaknya dengan kakinya, lalu ia berbalik dan menggoyakmu, ya. Apa mutiara? Keselamatan, hak kesulungan. Kita akan jadi seperti babi atau anjing kalau tidak menghargai mutiara itu, keselamatan, hak kesulungan. Haleluya. Saudara-saudari sekalian, peliharalah hak kesulunganmu. Jangan kerana tarikan dunia, jangan kerana janji-janji dari orang-orang lain. Biar apa terjadi, hak kesulungan menjadi tempat kekal kita di surga. Sekian hari ini. Ini satu message, pesan yang serius. Jangan sekali-kali mengadakan hak kesulungan demi urusan kepuasan diri sendiri. Jangan hilang nama ahli keluarga kita. Sekian. Tuhan memberkati.